Bonjour léif Leit, wëllkomm bei enger neier Emissioun vu menger Sendung E Bléck op Europa um Doc-Kanal. Ech wëll Iech haut eigentlech iwwer zwee Sujete schwätzen. Dat ass engersäits d'Klimakonferenz zu New York an anersäits iwwert e Workshop, deen hei am Parlament stattfonnt huet zu der Sozialpolitik an Europa. D'UNO-Konferenz zu New York, D'UNO-Klimakonferenz zu New York huet, wéi gesot, 120 Länner zesummebruecht ënnert der Féiderféierung vum UNO-Generalsekretär Ban Ki-moon. An et ass eigentlech esou, datt nach eng Kéier soll widderholl ginn, dat globaalt Zil vun Europa a vun der ganzer Welt, dat heescht fir d'Äerdopwäermung, fir déi maximum op zwee Grad ze limitéieren. Do mussen eng ganz Partie Mesurë getraff ginn, do musse weltwäit Mesurë getraff ginn, fir dat, wéi gesot, ze erreechen. Déi Reunioun, déi sollt nach eng Kéier d'Bereitschaft vun de Länner alleguerte weisen. Dir wësst, datt mer d'nächst Joer 2015 zu Paräis e ganz groussen EU-Gipfel hunn. Virdrun ass nach eng grouss Konferenz am Dezember zu Lima a Peru. A wéi gesot, et soll nach eng Kéier d'Bereitschaft vun de Länner weisen, weltwäit, fir déi Ziler och ze erreechen. Datt et net nëmmen eidel Wierder sinn, mee datt et och wierklech Mesuren, datt et wierklech Instrumenter ginn, déi dat och erreechen. Vu Kyoto bis Kopenhagen ass nach ni, waren am Fong nach ni esou vill Vertrieder vun engem héijen Niveau derbäi an esouguer de President Obama huet do seng Opwäertung gemaach, huet geschwat dozou a besonnesch huet dat eis gefreet. Allerdéngs muss ee soen, datt et immens schued ass, datt déi däitsch Bundeskanzlerin, déi awer trotzdem e grousse Poids an der Welt huet, datt déi am Fong net net konnt oder net wollt un deem Klimagipfel deelhuelen. Wéi gesot, och Europa war trotzdem, ausser wann d'Madame Merkel net do war, war Europa trotzdem ganz gutt vertrueden, de Conseilspresident Renzi aus Italien, och den aktuellen EU-President Manuel Barroso, awer och déi Kommissärin fir d'Ëmwelt, fir Klima Connie Hedegaard waren do an hunn och do eng ganz, ganz aktiv Roll gespillt. Leider huet op deem Sommet Länner wéi China an och Indien, déi jo wierklech awer och zu engem ganz groussen Deel zoustänneg sinn oder responsabel sinn fir d'Ëmweltverschmotzung, hunn déi geglänzt duerch Ofwiesenheet. Si hunn Vertrieder geschéckt, déi awer net dee Stellewäert haten, fir gesot, fir do Aussoen ze maachen, fir do aktiv an d'Weltpolitik anzegräifen. Ech hu scho gesot, déi grouss Klimakonferenz, déi wäert dann zu Paräis stattfannen 2015. A wann een den Timing kuckt, da fält dat just mat der europäescher Présidence zesummen. An dat wäert natierlech fir eis Lëtzebuerger Vertrieder doheem, d'Ëmweltministesch, awer och de Statsminister, Ekonomieminister, wäert dat natierlech eng grouss Erausfuerderung ginn. Mir mussen dat seriö preparéieren. Do gëtt ganz vill verlaangt vun eis, vun Europa, awer dee Moment och vun der Presidentschaft, an déi huet nun eemol Lëtzebuerg zu deem Zäitpunkt ze iwwerhuelen. Zu der Statistik muss ee soen, datt och wann Europa responsabel ass an och ganz vill zu deene Klima, zu den Emissiounen an zu dem Klimawandel bäidréit duerch, dann da muss een awer soen, datt et Europa awer och nëmmen zu engem Deel dat mécht. Dat heescht China, Indien, d'USA an esou weider droen awer och ganz staark zu deem, zu där Schiedegung vum Klima bäi. A wann een dann déi lescht Zuelen esou kuckt, da géing ech soen, wär Europa am Fong net nëmmen duerch déi Ziler, déi mer eis ginn hunn, wou ech nach drop zréckkommen, mee wann een déi lescht Zuele kuckt, wat mir zum Beispill vun CO2-Emissiounen ausstoussen, da stellt ee fest, datt trotz der, datt an der Entwécklung China 4,2 Prozent méi ausstéisst, datt Indien 5,1 Prozent méi ausstéisst wéi dat lescht Joer, d'USA och nach 2,9, an datt eigentlech d'Europäesch Unioun e Modell ass, e Beispill ass. Mir reduzéieren hei d'CO2-Emissiounen ëm 1,8 Prozent, an dat ass eigentlech, domadder si mir um richtige Wee, domadder si mir um gudde Wee, an dee Wee gëllt et elo eigentlech weider ze verfolgen. Wat muss elo anescht ginn? Dat ass déi grouss Fro. Ech mengen, datt mer feststellen, datt et eng Partie Naturkatastrophe ginn, dat ass net méi vun der Hand ze verweisen. Dat ass dramatesch, besonnesch fir déi Leit, déi do an deene Regioune betraff sinn. An Europa huet sech jo och erkläert. bereet erkläert, fir deenen Länner ze hëllefen. 100 Milliarden Euro sinn dofir zur Verfügung gestallt ginn. An ech mengen, dat muss och elo iwwer dee Wee goen, datt do Programme kommen, datt déi ofgeruff ginn, datt, wéi gesot, deene Länner och gehollef gëtt. Leider ass bis elo nach keen Euro dovun iwwerwise ginn. Dat si bis elo eidel Versprieche gewiescht, mee et muss awer an déi Richtung weidergoen. Wann ee seet, wou sti mer a wat et, wann et ëm d'Ëmweltpolitik geet, dann hat ech schonn am Ufank gesot, datt Europa emol guer net esou schlecht do steet, datt mer op engem gudde Wee sinn. Mir hunn eis ganz ambitiéis Ziler ginn. Dir wësst, datt mer an der Strategie 2020, datt mer ons do Ziler ginn hunn, déi berühmt 20 20 20, dat heescht 20 Prozent CO2-Emissiounen reduzéieren, 20 Prozent méi Energieeffizienz an 20 Prozent méi erneierbar Energien. Dat ass ganz ambitiéis. Neierdéngs sinn och Iwwerleeungen, souwuel vun der Kommissioun, awer besonnesch vum Parlament, hei Parlament ass ganz ambitiéis, mir mengen, datt et bis 2030 méiglech wär, 40 Prozent an der CO2-Emissiounen ze reduzéieren an och op de Wee vu méi erneierbare Energien ze goen, wat engersäits och erëm gutt wär fir eis Wirtschaft. Ech mengen, do entstinn nei Aarbechtsplazen a puncto Nohaltegkeet, wichteg Aarbechtsplazen. An et geet drëm, iwwer dee Wee weiderzegoen. Wéi gesot, d'Parlament ass zimlech ambitiéis, d'Kommissioun an eisen Aen net genuch, mee do spillen ganz aner Facteuren och nach eng Roll. De Jean-Claude Juncker mat senger neier Kommissioun ass och ugetrueden, fir ze soen, datt de Sujet Klima eent vun de politesche Felder ass, wat extrem wichteg ass déi nächst Joren. An och hien huet ambitiéis Ziler gesat. Ech sinn e Frënd vun Ëmweltpolitik, ech sinn e Frënd vun Développement durable. Ech sinn der Meenung, datt dat eng vun de groussen Erausfuerderunge fir déi nächst Jore gëtt. Wann ee seet Développement durable, dann ass dat jo net nëmmen déi Ziler, mee dann ass dat an alle Beräichen. Dann ass dat an der Industrie, dann ass dat am Transport, dat ass an der Agriculture. A wéi gesot, mir mussen, mir mussen an där Hinsicht eng ganz ambitiéis Politik maachen an dofir steet och hei d'Parlament. Een anere Sujet, wou ech wëll driwwer schwätzen, ass deen anere Comité, deen ech ofdecken, dat ass Emploi et Affaires sociales. Dat ass esou, datt mer elo uganks der Woch e Workshop haten. E Workshop, deen eigentlech dofir geduecht war, fir déi nei Memberen, déi hei am Parlament kommen, fir déi, hinnen Hëllefstellung ze ginn, awer och deelweis duerch déi etabléiert Memberen, dat heescht déi Memberen, déi scho 5 oder 10 Joer derbäi sinn, fir ze soen, hei dat an dat sinn déi Mesuren, déi mer bis elo getraff hunn, dat sinn d'Instrumenter an dat sinn déi grouss Erausfuerderungen. E Seminaire, ee Workshop, deen immens gutt besicht war, deen och ganz vill richtegen Know-how hat a richteg Fachwëssen hat vu Säite vun der Kommissioun, vu Säite vun den Experten. Do ass zum Beispill geschwat ginn, Dir wësst, datt mer engersäits Rechtsinstrumenter hunn an anersäits Rahmenvereinbarungen. Rechtsinstrumenter si jo am Fong Direktiven, sinn och Reguléierungen, Veruerdnungen. Do ginn et der besonnesch, wat wichteg ass, iwwert d'Gesondheet an d'Sécherheet op der Aarbechtsplaz. Dat ass eppes, wat et scho méi laang gëtt. Et gëtt awer och iwwer befriste Verträg, Zäitaarbechtsverträg, Gläichbehandlung vun den eenzelnen Arbeitnehmer, d'Entsendung vun den Arbeitnehmer an een anert Land ass och extrem wichteg an, wéi gesot, d'Aarbechtszäitdirektiv, wou mer jo Schwierigkeeten hunn, fir effektiv zu engem Enn, zu enger, zu enger Konklusioun ze kommen, net zu enger Konklusioun, mee zu engem Accord ze kommen. Diskutéiert gouf och an, ënner anerem iwwert d'Jugendaarbechtslosegkeet, wou ech Iech schonn hei eng Kéier ganz am Detail driwwer bericht hat. D'Strategie 2020, Europa 2020, do hu mer eng Partie Ziler ons gesat, déi mer mussen erreechen an der Aarbechtslose, an der Aarbechtsbeschäft, also an der Beschäftigung, an d'Aarbechtslosegkeet, an der Pauvretéit zum Beispill, och Klimaziler, alles dat ass an der Strategie 2020. An do wäerte mer d'nächst Joer, 2015, wäerte mer an déi sougenannten Halbzeitbilanz kommen an dat wäert e ganz interessanten Exercice ginn. Wat och wichteg war, wou mer driwwer diskutéiert hunn, ass de sozialen Dialog. E sozialen Dialog, dee jo elo am Fong bei där neier Struktur vun der Kommissioun hu mer engersäits, D'Marianne Thyssen, Commissaire, zukünfteg Kommissärin fir Emploi an Affaires sociales, an den Dialogue social, deen do erausgeholl ginn ass, dee beim Vizepresident Dombrovski ass, e Sujet. deen eigentlech an den achtzeger Joren ënnert dem Jacques Delors esou richteg opkomm ass an esou richteg virugedriwwen ginn ass. A mir hoffen natierlech och ënnert dem Jean-Claude Juncker elo erëm eng Kéier deen Dossier, wann och mat alle Schwierigkeeten duerch d'Kris, duerch déi multinational Gesellschaften an esou weider, datt awer den Dialogue social erëm eng Kéier e wichtegt Thema ass. Schwaarzaarbecht war och nach e grouse Sujet. Schwaarzaarbecht ass natierlech eppes, wat ganz, et ass schwéier Zuelen do, konkret Zuelen do hinzeleeën. Mir hunn eng Partie Zuele presentéiert kritt, innerhalb vun der EU, och ausserhalb vun der EU, déi Leit, déi an d'EU erakommen, zum Deel clandestin erakommen, déi hei eigentlech ee Schwaarzaarbechtermaart ënnert der Schwaarzaarbecht nach nach bedreiwen, fir ze iwwerliewen. Alles dat si Sujeten, déi elo an deem Workshop, net nëmmen am Workshop, mee och an deene Comitésreuniounen duerno behandelt ginn a wat, wéi gesot, immens wichteg ass. Fir mech perséinlech ass nach wichteg déi Direktiv vun 2009. Dat ass eng Rahmendirektiv iwwert d'Gesondheet an d'Sécherheet op der Aarbechtsplaz, datt déi nei gemaach gëtt. Déi ass, wéi gesot, vun 89. Do ginn et eng Partie nei Problemer op der Aarbecht, et ginn nei Krankheeten op der Aarbecht, déi och als Beruffskrankheet mussen unerkannt ginn, wéi zum Beispill Stress, wéi zum Beispill Mobbing. Dat ass en Thema, wat mech besonnesch staark och interesséiert. Wat sinn elo déi grouss Erausfuerderungen? Nach ganz kuerz, D'Aarbechtszäitdirektiv, wéi gesot, ass eng vun de groussen Erausfuerderungen. Do ass keen Accord fonnt ginn ënnert Sozialpartner, soudatt elo muss de Gesetzgeber am Fong muss eng Initiativ huelen, muss muss e Gesetz gestëmmt ginn. Bis elo ass et jo esou, wann am Sozialdialog eng Eenegung fonnt gëtt, gëtt déi meeschtens an d'Gesetzgebung iwwerholl. Hei ass dat net de Fall. Hei musse mir, wéi gesot, eis Verantwortung huelen. Dat Zweet, dat ass den Opbau vun der vun der sozialer Dimensioun an der Wirtschafts an an der Währungsunioun, wat immens wichteg ass, déi sozial Indikatoren, fir déi verbindlech mat eranzekréien, nei sozial Indikatoren, déi och mat erakommen, dat ass eng vun de groussen Erausfuerderungen. An dann natierlech och d'Implementéierung vun der Entsenderichtlinn, dat heescht, wann elo Leit an en anert Land schaffe ginn, déi Mechanisme vum Contrôle, fir déi ze stäerken, vun de Sanktiounen, fir déi ze stäerken, Dat wäerten an nächster Zäit déi grouss Erausfuerderungen am Emploi sinn. Klima an Emploi, wéi gesot, zwou grouss Erausfuerderungen, wou ech perséinlech engagéiert sinn, wou ech perséinlech drop schaffen, wéi dat weidergeet an och wéi d'nächst Woch déi Hearinge stattfanne mat de Kommissären. Doriwwer informéieren ech Iech dann an enger nächster Sendung hei um Doc-Kanal. Soen ech villmools Merci fir d'Nokucken.